An Tainer na bháin napslíte a Gréibh Mionúr chonnacht Electric Ireland an arót le Maigh a drío Craobh chonnacht as a chéile bhuachant. Nún arót a Rus Comáin fearna bhí dul an nárt é bhuachant a ríist an chiadóir ó bheith fethe. Carr Bombernach ag Seanad de Péir a Hamon Trátrachta. Sean Don Sherchnish, agus déach scór ben seo ag Moriarty a bhfuil Seananiol tá agus í chéadar chunig bhfuil páis nach fáilis líon lán tosach agus Moriarty fallen scór. Agus bhfuil sé sin ceann fada ceann seo Don Sherch. Agus bhfuil bris grúte fáte ag McGuinness. McGuinness pass níor bhí sé beganí to here. Galan Conroy ach seol an session agus tána fórne chó scór. Conroy leis an scór ach McGuinness leis a bas. Agus fáte fiad ag Rus Comáin Richard na nudach cinn ag seo tá feartí bhí still a Shane. Sinna Joe McKeown amach bhfuil sí sin crín tá sí sin glóte. Léad go scór agus í fáte ag Stephen Toy. Versla Park go maith Rus Comáin an right ag Casey tuair session faoi tá sí ardach tá sí sin glóte. Casey lena chulín Peile fáte aige. Ceann seo fada tá sí sin ítach bhí sé sin. Chuige slát a bhéad amó béis níos smú. McDonald Cosú le slát nó le íran beidir idir dó golf. Sin ceann das is básig Mark Sheeran. Seo for second a Queen with Quinn. Andrew Upusi doch láideocht. Muid an an ceann sin a cheolú tá sé sinna pagóg sin stachaí le hama agus tá sí chulín idir na fóineis. Tenta go maith léim finneran ach níl kick sír fáte aige Don Sherch banda seo. Bhfuil scór an seo go bhío tá sí sin imi staach ar a bosta agus Joe Farry as na mistilí Haran Saston rá scóir in na fóineis. Tá an cíochtún le scór. Níl achas cumló agus gon siúr as a chéile. Tá Craobh Mionúr na bliana seo gúige chun na crúte Maigh agus a búirte go maith go bhain cearach dó Craobh ar fad.